mendaki gunung Lawu. Iku udah blendera, iku aku dieroi uang lanang. Setelah melanjutkan seperti itu, nggak tahu Iya siapa. aku Iya mungkin ya, entah apa. Dia sih takut ya, sedih. Tapi cerita dari teman saya. Berjumpa lagi dengan Hey Kams. Pada kesempatan kali ini, aku bakal bacain cerita horor. Cerita horor ini tentang burung mistis, petunjuk jalan Gunung Lawu. Ini pasti kalian nggak asing banget karena burung ini emang beneran nyata. Dia menunjukkan jalan pada orang yang kesasar. Tapi kayaknya kurang asik ya. Buat teman-teman belum pada subscribe, aktifkan notifnya agar teman-teman semua tidak ketinggalan update terbaru dari YouTube saya. Oke, dan buat teman-teman yang udah subscribe, terima kasih banget. Kita langsung aja ke ceritanya. Berawal dari cerita narasumber yang akan mendaki ke Gunung Lawu. Sebelum berangkat, dia berpamitan pada salah satu temannya. Dia mendapatkan firasat aneh dari temannya. Tapi dia tidak mempedulikan firasat temannya dan tetap mendaki Gunung Lawu. Karena narasumber temen aku sendiri yang menceritakan ini melalui pesan WhatsApp begitu panjang, dia capek mengetik. Mungkin kita dengerin dari voice note dan aku akan mengartikan atau mendeskripsikan gimana ceritanya itu. Kita langsung saja. Nah pas munggah iku aku kan oleh itu lah munggah terus udan. Pas saya munggah udan jam piro aku iku awan kayak udan. Iku rada telat hasilnya munggah. Wes udan terus aku pertama kali ngendong keres udah gunung tertinggi pertama kali wes pas udan kuwi wes ora enak ngulewani katian iki koyo kroso. Dan di perjalanan ini teman saya itu jalan dengan keadaan hujan. Di tengah jalan itu kerasa ada yang aneh dari temennya. Jam 10 atau jam 11 iku wes ini kok soalnya jam udan terus bariku aku kan tekan kono langsung ngecek ke tenda kan aku turu istirahat. Keadaan hujan dia tetap mendaki gunung. Dia kelelahan temen aku ini. Dan sampainya dia di atas mendirikan tenda untuk istirahat dengan cuaca yang tidak mendukung. Kan harap nang puncak. Lah harap nang puncak kuwi. Ya iki ngomongin iki deli-eli ngono lho Mas. Tapi kan eli-eli ora sik patek ngono. Tak pian ku sadar para nonton aku soalnya kan aku wongnya pekanan kan rutinan. Sebelum melanjutkan pendakian, mereka dan teman saya ini dia membuat sarapan dulu. Setelah melanjutkan, teman-temannya itu kayak berbicara di hutan atau di gunung itu kayak yang jelek-jelek gitu loh. Kalian paham sendiri kan? Ya mungkin bahasa seperti itu. Barikuan enggak iku aku kan full carry soalnya sing dibagi wong telu kan. Aku wong papat tok full carry enggak wis enggak aman kok pas perjalanan enggak aku aman. Wis tekan gue mbok iem jam 12 iku mangan siang bariku munggah kan soalnya kan aku kan cita-cita aku munggah ngorono kan aku pengen ketemu mbok iem nah gak ketemu mbok iem wis munggah terus baru puncak iku ketemu jam sekitar jam 2:30 lah wis foto-foto lah kuwi ning nggon apa iku lho sang daerah sang pas dinginane sang ketiba bocah sang iku udah blenderan lah iku udah foto ning kono nggon cedak kono ning kono pas ini koyo mbok oleh buka ngerti iku pas foto ning kono iku asane aku sekosok gak enak. Dia ini melanjutkan perjalanannya dan dia itu teman saya itu pengen berhenti di tempat Mbok Yem, nggak tahu siapa ya. Mungkin Mbok Yem itu orang penjual atau apa, soalnya saya kan juga nggak tahu. Jadi saya hanya mendengarkan dan menyampaikan. Dan dia melanjutkan perjalanannya dari teman-temannya yang berfoto di sebuah tempat yang ada mistis yang pernah kejadian. Ada orang hilang telanjang. Dan dari situ temen aku ini juga merasakan firasat udah gak enak banget. Ya tapi aku anggar menang sih. Terus
wes balik terus bariku berfoto-foto medun lah iki lho pas puncak medun kuwi aku ku medunku pol keri nah pas nduk gon sabene kuwi kadang foto-foto nang dhuwur watu pokoknya watu gede iku lah aku kok jak gendong kancaku kok aku kesel lah wis bariku ngisor neh sithik nang gon pos 5 gon iku apa jenenge gon ngekam iku kan ana pohon tumbang lah ning pohon tumbang kuwi do pipis ning kono iki aku terakhir kan aku sing terakhir aku kuncup mas pohon karo jenggot e wong papat iku pipis ning kono lah pas do pipis iku aku dieroi wong lanang ning dhuwur pokoke ning sanding pohon aku ubi aku terus bariku aku iku sih kondo ning sopo jenenge kondo kok karo masone karo jadi kok ana wong lanang iki kono ubi aku muni ngono sih terus bariku ditara ono kono setelah muni ngono terus aku jam 12 ayo medun. Seketika melanjutkan perjalanan turun, teman-temannya itu sempat buang air kecil di sebuah kayu yang udah tumbang. Saat teman-teman tadi kencing, temen aku ini merasakan hal yang aneh lagi, dan dia itu melihat ada sosok laki-laki. Tapi temennya itu nggak melihat, hanya temen aku yang melihat. Seketika dia tanya, itu tadi ada laki-laki di sana. Temennya jawab, gak ada. Kamu bayangin aja sendiri, ketika peka kamu bisa melihat ada orang, tapi teman kamu itu nggak bisa melihat. Dan sosoknya itu tersenyum kepada teman saya. Kalau aku sendiri yang ngebayangin kayak gitu, aku bakal balik lari ke birit-birit. Lanjut. Lah medun ning tempat gun ngecamp iku wis do prepare kajian wis nge-prepare ke bajiku kabeh wong soalnya tekan kono iku jam sekitar jam 5 aku setengah 5 iku lah aku durung maem kan siang kan pas jam 12 bariku wis prepare ning kono aku maem nggo tok lah gasip dilu lagi medun barkong iku ngecamp kono udan lah pas udan kuwi wis kan nggo disudan mlaku perjalanan mlaku udan rata-rata udan es bariku neng tikungan sedurunge pos 4 iku aku sak kelebepan iku aku diroi wong wedok mas ya aku kedua kali nih tapi aku iku menang terus aku menang sih soalnya wis udan menang katisen wis wis kayak hawane wis ra kuat lah wong soalnya kan aku wis gak mau siang tok malah terus udan wis aku menang wae terus aku jak ngomong Caca aja menang wae ngopo menang terus aku dituntun lah ya aku katisen aku menang terus aku dituntun terus gak apa-apa baru aja aku pengen menang kan aku tapi aku tetap menang aku dia terus aku dari kuasa. Setelah melihat sesosok laki-laki yang tersenyum kepadanya, temen aku ini melanjutkan perjalanannya di pos 4 itu dengan keadaan masih gerimis ataupun hujan. Temen aku ini melihat lagi sosok seorang wanita yang tersenyum padanya, dan dia itu kayak bersikap ya udah karena dia kedua kalinya dijumpai seperti ini. Tiba-tiba temennya itu udah ayo turun, keadaan itu sangat hujan. Laku neh terus bariku meh tekan pos lu gun iku lho gun sumber air gun pring-pringan kuwi sak dhuwure kono iku aku ana tikungan iku aku delelet tiba mas kesleo sikilku kepleset terus bariku digendong kan lah iku aku lagi istirahat neh bariku ning tikungan aku diiroi wong lanang iku terakhir aku 3 kali diiroi mas masamu wis iku terakhir diroi bariku aku langsung kaget kan aku meneng cep ning kono aku gak ngomong blas bariku meh tekan nggon pos air kuwi delalah koncoku tiba gendong aku tiba kepleset terus aku pingsan iku pas balik kan terus bengi aku balik kesar perjalanan gue kisah bengi soalnya kan udan kan mandek terus
mandek leren perkara aku tiba ya. Melanjutkan perjalanan lagi untuk turun dengan keadaan licin, hujan, gelap. Di sebuah tikungan, dia melihat lagi sesosok laki-laki. Untuk ketiga kalinya ini, dia bertemu dengan sosok yang aku nggak tahu, mungkin dia yang tahu. Dan dia itu dalam keadaan digendong oleh temannya. Dan seketika temannya itu jatuh kepleset, lalu dia pingsan gak sadar diri. Aku pas pingsan kuwi kan aku gak sadar ya mas, aku sebenarnya krungu suarane kancaku, suarane Katian yang kuwi. Kok adone kok kaya ana wong ngono, kon tangi asal koyo kon ngoces barang kali, tapi aku gak iso melek. Terus bariku wis aku iku rodok kaya krungu suarane Katian ngopo ngono, bariku juga aku melek. Terus aku diombeni, aku sadar iku aku melek. Ternyata aku dirubung nek jero tenda nih uang untuk sopo aku ngombe. Terus baru tiba-tiba abane kayak sunyi sepi, terus aku kudu krungu suara wong wedok wong burung kayak undang di buyus pokoke rame ngono, tapi gak suarane kancaku soalnya kancaku ngarep kabeh aku ero. Terus ana burung sak pokoke burung. Terus baru kosong aku seketika dia pingsan, dia belum sadarkan diri. Dia dibacain doa sama temennya. Lalu dia itu ngerasa kayak udah sadar dan terbangun. Dan dia kayak mendengar suara yang gak pernah ada di dunia nyata gitu. Ya, suara ramai, tapi keadaannya itu kayak masih ada teman-temannya. Ya di dunia yang gak kayak kita gitu loh. Tapi rame banget itu rasanya. Aku pingsan ternyata tapi aku rasanya kok aku nang alam liya ngono, tapi koyo ora, tapi aku koyo ana kancaku, tapi aku suara koyo ana suara sembarang kalerku. Aku wis wedi ku ya. Dan aku pengen melek, aku pengen tangi, tapi aku gak iso mas. Tapi aku maksa aku nangis kok gak babahku. Aku wedi, tapi ya Allah pokoknya rasanya kayak aku pengen ndang gage no. Terus bariku langsung aku kok krungu suarane kancaku wedok. Terus bariku aku malah sadar, tapi aku gak kuat bawa awakku gak. Masih dengan keadaan tidak sadar, temen aku ini kayak sadar enggak, masih di keadaan yang gak normalnya. Dia belum bangun, masih di dunia yang beda banget. Dan dia itu dengar suara-suara yang ada di dekatnya, suara-suara teman-temannya, semua terdengar. Dan ada suara anehnya juga. Dia juga sempet harus bisa bangun sadar. Rasanya ingin nangis dalam keadaan kayak gitu. Awakku tuh kayak setengah mati loh mas, dari perut sampai kakiku kayak tak sama sekali. Terus dari mulutku sama mimikku gak iso. Rasanya teman aku wabih badanku. Lek pas kuwi ku rasane uwanya wis pokoknya aku ora kuat apa-apa. Lah pas kuwi kan kancan turun kan. Pas golek bantuan mengisor. Lah pas golek bantuan kuwi ternyata kan itu pas medungan bagi telu kan aja. Nah, aku kan bareng awak Katian kuwi. Awak Katian iku 6 apa 7 sih. Lah seniane kan cuma tuh dhisik. Lah ternyata iku dene pos loro ngiyup sing kanca-kancaku kuwi. Lah sing medun iki kancaku wong loro. Dilalah Mas pas medun kuwi kancaku wong loro iku. Wong 17 tahun 12 aku lali ya. Iku gak ono sing arep ketemu manuk jelek. Lah kancaku kuwi pas medun golek bantuan. Ketemu manuk jelek dituduhi dalan. Wong kancaku ngomong iku jare, "Ya Allah, aku ketemu manuk jelek pas medun dituduhi dalan." Kancaku pas meh nyasar. Nek keliru dalan jatahe ku ngiri mandi belok kanan. Pas belok kananku ketemu manuk jelek dituduhi dalane pas medun. Bariku aku wis medun tekan isor golek bantuanku. Delala kesasar sih anjan. Golek bantuan kuwi. Pas ngano ding, pas ning pos loro iku ding. Pas ketemu kanca-kancaku sing wis do medun dhisik iku jare nganu ndeke diroi padha wong wedok nang nggon wit
gede ngarep gue pengen pas loro wit gede ngono jare nang itu pokoknya dia on sing padha wae tapi do gede meneng sih nang isor lagi do cerita kuwi lah pas medun pas tekan isor apa jenenge relawane kan munggah sih wong loro pas munggah tekan dhuwur aku takon kamu habis ngapain ini padahal gak mau apa sih aku nang iku sih aku sih sama ngomong sithik-sithik pas ana wong iku aku yang dini dipaksa kan diobeni deh dipaksa obeni mangan kok aku kudu sehat tapi aku maksa aku kudu medun aku nangis posisiku aku ora betah aku sadar tapi aku krungu pirang-pirang koyo pas nggon sampe tendo ki aku beru ana undang-undang ayo ikut ngene semua karena itu suara. Nah, ketika itu temennya tadi itu melanjutkan perjalanan lagi dan bercerita bahwa dia itu juga melihat sesosok wanita di tempat yang sama seperti teman aku yang pingsan tadi. Itu bener banget. Dan teman aku yang pingsan tadi ini udah setengah sadar, udah mulai bisa ngomong sedikit-sedikit dan masih kayak ada suara-suara rame gitu di sekelilingnya. Pengen medun bunyi iki tapi aku gak iso ngomong-ngomong aku gak iso apa-apa nah terus baru aku hanya ya mungkin gara-gara fisikku juga aku maame kan siang kan lah terus iku aku gak kuat karena udan terus posisi aku tekan juga kayak ngono lu baru aku yo ngerti sebarang-barang dan terus aku pasti ikut dipaksakan maam sang relawane muni aku gelem gue medun tapi aku duwe sehat sih tak belum aku tak paksa aku kudu aku sehat kayak malah aku pengen bengiku medun tapi relawane gak mau ngambil resiko gelem gue medun aku tapi pagi aku sampai tak paksa aku tak betah-betah no mas pol subuh aku keru suara ora itu 9 kali wah aku sampai iku pipis iku dibopong Kak Tian kancaku cewek wong telu. Temennya tadi yang lain udah sebagian turun dan mengikutin burung jalak tadi dan jumpa dengan sosok wanita yang dijumpain tadi. Temennya tadi turun untuk mencari pertolongan. Ternyata temen aku tadi jumpainlah relawan. Lalu relawan itu naik ke atas. Dan seketika naik ke atas, temen aku tadi maksa harus turun hari ini. Dan relawan itu gak bisa ngambil risiko. Aku bisa bawa kamu turun, tapi besok mau gak mau temen aku harus menahan dingin, menahan suara-suara yang gak tahu, menunggu keesokan harinya. Aku gak iso obah sama sekali, sikilku gak iso tak obah sama sekali dan gue keadaan sikilku aku juga pas Leo kan wes iku subuh aku enten sampai subuh aku tak kuat nah aku bikin nangis sampai subuh kor aku wedi sekali terus dari gue subuh turun aku muni asalnya aku juga orang sehat tapi aku muni aku sehat aku kudu medun tak iki soalnya aku aja aku serak betah nih ngono sih pas medun kuwi delalah pas aku pas loro meneh delalah pas loro iku kebetul iku di manuk jalak petok maju jalak terus wong sing gendong aku iku relawane muni ngene alhamdulillah ya mbak ketemu manuk jalak iki berarti jilongkas tekan engko iku waras ya mbak alhamdulillah untuk delene ngono aku dingono mas terus baru pasang aku lagi menang sih wong kan aku ora posisi aku pada jelem mas dan ternyata temenan. Sampailah relawan tadi di atas beristirahat sampai menunggu waktu yang tepat untuk turun. Temen aku itu memaksa untuk turun karena sudah emang gak tahan banget dengan kondisi badannya.
Dan ditambah lagi dengan kondisi badan dia yang kurang fit, suasana dingin, mau gak mau harus turun. Dan turunlah dengan relawan tadi. Nyampelah di pos 2. Nah, sampainya di pos 2 ini sambilnya dibopong sama relawan tadi, jumpalah si burung jalak. Dan relawan tadi itu berkata, alhamdulillah ya Mbak, jumpa burung jalak, insya Allah nanti bakalan sembuh dan sampai ke bawah. Pol ngisor pol base camp, aku rodok sehat, sikilku gebyur banyu ku aman wae. Ternyata yanceng karo jalekku aku mbek kancaku iku tok. Wong loro tok liyane ora. Mas, Kak Tijan tapi ora roh. Dan pol ngisor kuwi jadi ceritane sih ana iki gak. Tapi sing diceritani lengkape iku ning Kak Tian. Aku gak ngerti ceritane kepiye, tapi aku gak dikandani ngertine pokoke ana sing ngetutno aku dari awal munggah sampai aku metu. Iku wong wedok. Pokoke ngetutke tok gak ape ngopo-ngopo sih. Lah soalnya kan aku bekas sih. Terus Kapten ku jadi ditakoni, Mas Mbak ama tujuan apa karo cowok tau gak? Padahal aku ora, padahal mbek Kak Tian bukan cowok cewek juga. Pancen tujuanku apa? Iku aja muncak ya muncak. Wes paling besar kuwi, Kak Tian kan dijudes juga sih, tapi yo aman-aman wae. Cuma ancen Kak Tian pedhe kroso, ancen wis gak enak soalnya wong ngertinan. Ngono sing Kak Tian ngomong ngono ning relawan wong iku ngertinan. Terus bariku sang relawan ngomongnya iki ana sing ngetutke dari awal ku ditutke sampai kan isor kene ku ditutke ancen aku jarine iki ngono. Lah wes iku bariku aman wae sih. Terus tekan isor aku diresiki, pokoknya aku diobati relawan. Wes pulang ku aman dan tapi aku enten eling koyo aku mangkatku sedurunge mangkatku aku pamitan mbek bapak ibuku lewat telepon kok. Aku pamitanku gak pamitan ngomuncak ran lau, anggere aku muni ngomuncak ora nang endi. Aku salah koyo guru-guruku juga aku salah. Udahlah dia sampai di bawah dan temen aku itu disiramlah dengan air. Udah mendingan, lalu ditanyalah sama teman-temannya, dan diantara mereka semua itu ada yang udah tahu kalau dari awal muncak itu udah diikutin dengan sosok wanita, sampailah turun juga diikutin. Nah, si temen aku ini tadi juga bilang kalau dia itu tujuannya emang cuman naik gunung, mendaki, mungkin berpapasannya pamitannya juga sama orang tuanya gak jelas kali. Ini bilang muncak ke gunung, gak dikasih tahu gunungnya kemana, ternyata muncak di Gunung Lawu. Aku akan sedikit menyimpulkan dari cerita yang aku dengar. Dari awal dia mendaki, dia itu sudah diikutin oleh sosok wanita. Sampai mendaki, sampai ke atas, mungkin banyak rintangan yang gak terlalu jelas atau yang diceritakan karena sudah begitu lama ceritanya. Sampailah dia turun mendapatkan keajaiban. Seolah-olah banyak kejadian-kejadian yang aneh saat dia mendaki, saat dia mau turun. Keajaibannya itu jumpalah sosok burung yang begitu sangat gak asing banget kalau di Gunung Lawu. Burung jalak Gunung Lawu yang mengantar mereka turun dengan selamat. Jadi yang namanya musibah kita tidak akan pernah tahu. Baik kita mau berangkat, baik kita mau turun ataupun pulang, kita harus dengan
kondisi yang baik-baik aja. Kita hadir harus dengan niat baik. Dalam perjalanan tidak boleh sembarangan berkata atau berucap yang enggak seharusnya kita ucap di dalam hutan ataupun gunung. Di dalam hutan juga kita harus menjaga alam, menjaga kebersihan. Usahakan kalau buang air kecil, izin atau pamit dulu di mana itu tempatnya. Karena hutan gak mungkin gak ada penunggunya. Di kos aku ada penunggunya. Cerita ini sangat menarik buat saya karena saya sendiri belum pernah naik gunung. Horornya tadi yang aku dapet itu kayak gak di dunianya gitu loh, kayak mimpi mungkin ya, entah apa. Kalau aku sendiri sih takut, sedih gitu. Tapi saya tutup aja untuk cerita dari temen aku yang udah menceritakan horor ataupun mistis tentang adanya di Gunung Lawu beberapa kejadian. Terima kasih udah menceritakan lewat WhatsApp. Makasih banget buat teman-teman yang udah pada nonton, yang mungkin ceritanya kurang jelas ataupun bagaimana penyampaian saya. Kalian bisa berekspektasi sendiri dengan sedikit kata-katanya teman saya tadi. Kalian juga pasti paham. Saya tutup aja video kali ini. Terima kasih banyak buat teman-teman semuanya. Jangan lupa di subscribe channel YouTube aku. Aktifkan notifnya biar bunyi ting ketika ada video YouTube baru. Kalian akan tahu. Hikams selalu membuat yang beda. Apa itu? Ada deh.